الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou finn zwenn pou namaz Jumwa, apre ki sa semenn la nou'nn pas enn gran lanwit, Shabe Barat. Mintnan, kouma ou kone, pa res boukou zour pou lemwa Ramadan arive. E mousalman, li profite mintnan, li koumans prepar pou akeyir lemwa Ramadan. Akeyir lemwa Ramadan vedir fer ibadat plis, kouma nou kapav profite, benefisie avek lemwa Ramadan. E osi, ena boukou dimoun ki zot profite, zot donn zakat dan lemwa Ramadan. Malgre zakat e Ramadan, li pena okenn koneksion kouma roza e Ramadan. Roza, li farz dan Ramadan, me zakat pa neseserman farz dan Ramadan. Zakat li kapav farz anytime, me bann dimoun swazir lemwa Ramadan pou donn zakat parski gagn sawab plis ladan. Alor, nou pou koumans enn explikasion konsernan zakat. Zordi la, nou koz enn tipe an zeneral, zakat, so linportans e kan pa done, ki so konsekans. Inshallah, seswar, live lor paz Qadiri Academy, ou pou gagn lokazion aprann konsernan zakat, seki enn mizilman bizin kone konsernan zakat. E lasemenn prosenn osi, vandredi prosin, apre namaz Isha, nou pou kontign avek enn explikasion konsernan zakat mem, seki nou bizin kone konsernan zakat. Zordi, nou pou get enn ayat Koran la, dan nou kozri Jumwa, enn ayat Koran ek enn hadith depi Sahih Bukhari. Ayat Koran la, se Soura At-Tawbah, Soura 9, ayat nimero 34, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann selwi ki'nn amenn iman. Allah pe adres a bann selwi ki'nn amenn iman. Li dir, "Inna kathiran minal ahbar war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil." Allah pe koz avek bann krwayan e apre li donn nou enn informasion, li dir nou ki sertennman boukou bann pret e boukou bann sef relizie, zot manz dibien bann dimoun ilegalman. Li pe refer a bann savan Zwif e bann savan Isai, bann ki ti pe kasiet, bann ki ti pe falsifie bann ayat ki ena dan Tawrat, Injil, dan bann liv avan, sa bann pret la ti pe falsifie sa bann ayat la, bann ayat ki koz konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pou ki bann dimoun pa konn konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor sa bann pret la, zot kasiet sa bann ayat la, zot falsifie sa bann ayat la. E kifer zot ti pe fer sa? Zot ti pe fer sa pou ki an retour zot gagn larzan. Right? zot gagn larzan. Allah subhanahu wa ta'ala pe kondann bann la, li pe dir ki sa bann dimoun la, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Bann la pe manz dibien bann dimoun ilegalman. E li dir, wa yasudduna an sabilillah, e zot anpes dimoun depi semin Allah subhanahu wa ta'ala par kasiet eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa premie soz li dir nou, e dan mem ayat, deziem parti, li dir nou, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah dir, e bann ki akimil zot lor, bann ki ramas zot lor, zot larzan, e zot napa depanse dan semin Allah, anons bann la nouvel pou enn pinision doulourez. Vedir, dan deziem parti de sa ayat la, Allah pe kondann selwi ki li akimil so larzan, li ramas so larzan, li garde, e li pa tir zakat lor sa larzan la. Rapel bien, si kikenn li pe fer enn saving, li pe ramas larzan, dan limem li pa move sa. Ti ena boukou bann sahaba ki ti ris. Me at least, seki esansiel pou depanse, sirtou zakat, li enn parmi bann pilie de Lislam. Dan tafsir de sa ayat la, bann oulama, nou gagn parol de bann sahaba, li dir nou ki isi, li pe kondann selwi ki li pa tir zakat. Zakat lor dibien, konbien li ete? 2.5%. Si Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou lor, inn donn nou silver, inn donn nou larzan, inn donn nou male tijarat, alor tir 2.5%. Ki 2.5% li ete konpare a sa 100% dibien ki ou ena? Lor 100 000 roupi, kalkile konbien zakat pou bizin done. Lor 500 000 roupi, konbien zakat pou bizin done? Li pa boukou. 2.5%. Allah pe kondann sa bann dimoun ki napa donn zakat la. Alor sa, se enn ayat Koran. Mintnan, enn pwin interesan, lakestion ki poze la, be kifer linn koz seki bann pret, Yahoud, Nasara, ti pe fer, vedir zot ti pe kasiet eloz de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou gagn larzan, e anmemtan li koz bann mousalman ki pa donn zakat. Pe dir bann la ki pou ena enn pinision doulourez lor zot. Ki relasion ena ant sa de la? Lerla bann oulama, zot fer nou kone, zot dir nou ki pe fer nou konpran ki sa bann dimoun, Yahoud, Nasara, bann la inn, vedir zot ti kontan larzan otan ki zot ti pe falsifie bann ayat ki ena dan Torat, Zabour, Injil. Akoz zot gourman pou gagn larzan, pou gagn rishwat, pou gagn bribe, zot kasiet laverite la, alor zot gourmandiz pou larzan inn detrir bann la. O mousalman, si twa osi to vinn gourman otan, to pa kontan depanse, mem sa 2.5% ki Allah inn rann obligatwar lor twa, si to pa depanse, alor prepar twa pou enn pinision grav. Alor, sa se li farz, zakat, 2.5%, li bizin done. Mintnan, mo ena Sahih Bukhari avek mwa, volim 4, hadith nimero 3464. Enn long hadith, li pe rakont nou enn istwar. Nou kontan ekout wakia. Alor, nou ekout sa wakia ki'nn arive dan Banou Israil, vedir dan bann pep avan, ti ena trwa dimoun, e Allah finn oule teste bann la. Kouma Allah finn teste bann la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou dan sa hadith la. Alor, hadith la raporte par Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anh, li dir, annahu sami'a Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn tann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, inna thalathatan fi Bani Israil abrasa wa aqra'a wa a'ma. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ti ena trwa dimoun dan Banou Israil, bann pep avan. Enn la, li ti abrasa, lepre, li ti ena maladi lalep. Deziem la, li ti aqra. Deziem la, sa dimoun la, so maladi ki li ti ena, se li ti sov. Li pa ti ena seve, e sa ti enn maladi pou li. Ay, ti enn maladi pou li. Wa a'ma, e trwaziem, ti ena enn dimoun aveg. Ay, trwa dimoun, sakenn ena so maladi. Enn maladi lalep, Enn la ti sov, ti enn maladi pou li, e a'ma, e enn la li ti aveg. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bada lillahi azza wa jal an yabtaliyahum." Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn oule teste sa trwa dimoun la. Allah inn anvway nou dan dunya pou teste nou. Sakenn parmi nou ena so tes. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah li teste pou gete kisannla fer bon travay. Right? Alor, tes la ena. Sa trwa dimoun la, Allah finn oule teste bann la. Kouma? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faba'atha ilayhim malakan." Alor, Allah finn anvway enn farishta kot bann la. "Fa atal abras." Alor, farishta la, sa anz la, an premie, linn vinn kot sa lepre la, selwi ki ti ena maladi lalep. Farishta la vinn kot li, demann li, "Ayyu shay'in ahabbu ilayk?" Farishta la demann li, "Ki kitsoz to pli kontan? Ki kitsoz to pli kontan?" Qal, sa dimoun la, li reponn, "Lawnun hasanun wa jildun hasanun." Li dir, "Kitsoz ki mo pli kontan, se enn good color, zoli kouler." Ki kouler li pe koze? Kouler lapo. "Wa jildun hasanun," parski li ena maladi lalep. Alor li dir, "Mo ti kontan, koumadir, mo geri, mo lapo vinn zoli," vedir li vinn enn zoli dimoun. Li dir, kifer? Kifer li pe rod sa? Li dir, "Qadhirani annas." Li dir, "Parski bann dimoun, zot ena degou pou mwa. Parski bann dimoun, zot ena degou pou mwa." La, ena enn leson pou nou la. Nou sosiete kouma ete. Parfwa, nou ena degou pou kikenn, pou enn maladi ki dimoun la, li pena kontrol lor la. E dimoun la, lerla li, kan pou montre degou vizavi li, eski li pou kontan oubien so leker pou fer mal? So leker pou fer mal. Kom mizilman, nou bizin gagn traka, feeling de nou frer, ser mouselman. Me zordi, bann valer inn anleve. Azordi, mem si ou an tor, ou desann, ou donn kalot, ou ale. Pe konpran? Dunya la inn vinn koumsa zordi. Kontroler pe gagn bate. Enn dunya pa pe kapav rekonet insan mem sa oubien zanimo sa. Parfwa zanimo osi pa azir koumsa. Alor, kouma mo abitie dir, parfwa nou ena tou, me nou pena nanye. Ki serti nou ena tou, me selman limanite nou pena. Insaniyat, si inn fini mor dan sa leker la, ki serti to enn insan. Alor li dir, mo ti anvi, koumadir, gagn enn lapo zoli, parski bann dimoun ena degou vizavi mwa. Qal, hadis la kontigne. Famasahahu fadhahaba anhu. Alor sa farishta la, inn pas so lame lor sa dimoun la, e sa dimoun la, so maladi finn ale. An dot mo, linn bien. Fa u'tiya lawnan hasanan wa jildan hasanan. Alor sa dimoun la, kan so maladi finn ale, so lapo inn vinn zoli, kouma li ti kontan. Vedir linn geri konpletman. Aster, farishta la demann li, faqal, wa ayyul mali ahabbu ilayk? Farishta demann li, be ki mal to pli kontan? Ki dibien to pli kontan? Li reponn, al-ibil. Alor la, narater finn ena dout dan riwayat la, arive sa parfwa, li dir swa linn demann samo, swa linn demann bef. Right. Me seki pe paret, seki linn demann samo. Ok, linn demann zanimo. Ok? Parski, ou kone, zanimo, se sirtou lepok lontan, pli gran dibien ki enn dimoun kapav ena. Pli ena zanimo, li konsidere pli ris. Linn demann zanimo. Kan linn demann zanimo, alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer raham lor sa dimoun la, e sa farishta la inn donn li enn she-camel, enn chamel ki pregnant. Vedir enn chamel ki pre pou donn nesans bann peti, inn donn li sa, e farishta la, li fer dwa pou li. Right? Yubarak laka fiha. Farishta la fer dwa pou li, ki Allah donn twa barakat ladan. Allah pou donn li boukou barakat la. Nou pou ekoute ki kantite sa enn samo ki pou donn nesans bann peti, ki kantite samo sa pou devenir devan, nou pou aprann la. Alor sa, premie dimoun ki ti ena maladi lalep. Deziem dimoun, se selwi ki ti ena enn problem o nivo so latet, li pa ti ena seve, ti ena maladi. Hadis la dir nou, وأتى الأقرع. Alor, sa farishta la, mintnan, li vinn kot sa Aqra la. E demann li, أي شيء, ki kiksoz to pli kontan? Vedir, أي شيء أحب إليك, ki kiksoz to pli kontan? Be li osi, sa dimoun la, li reponn, li dir, شعر حسن، ويذهب هذا عني، وقد قذرني الناس. Li reponn, li dir, mo ti anvi gagn zoli, zoli seve. Parski sa maladi ki mo ena la, bann dimoun ena degou pou mwa. Mem zafer. Bon, mem zafer. Dimoun ena degou pou li, e parfwa, nou, dimoun konsider ou mofinn, ou pe konpran? An realite, se jihalat sa. Alor, li dir bann dimoun, zot ena degou pou mwa, mo ti anvi gagn شعر حسن, zoli, zoli seve. قال, hadis la dir nou, فمسحه فذهب وأعطي شعرا حسنا. Farishta la inn fer masa, pas so lame lor li, so maladi finn ale, e sa dimoun la finn gagn zoli seve, zoli seve finn pouse. قال. Answit, farishta la demann li, فأي المال أحب إليك؟ Ki dibien, ki mal to pli kontan? Li reponn, البقر, bef. Li kontan bef. Mem zordi, si kikenn ena 10 bef, ou kapav dir li pov? Non. Alor, li dir, mo bizin bef, vas. فأعطاه بقرة حاملا. Alor, farishta la, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, inn donn li enn vas ki pregnant, ki pre pou donn nesans bann peti, e farishta la fer dwa, يبارك لك فيها, ki Allah donn twa barakat ladan. Right. Res enn trwaziem dimoun aster, aveg la, pa vre? Hadis la kontigne. Long hadis, trwa paz. Chek li. Gagn lokazion, chek li. Bukhari, 3464. Bien interesan. Nabi Karim rakont nou, sallallahu alayhi wa sallam. Li dir nou, وأتى الأعمى. Answit, farishta la finn vinn kot aveg la. Kan inn vinn kot aveg la, demann li, أي شيء أحب إليك؟ Demann li, be ki kiksoz to pli kontan? قال, li reponn, li dir, يرد الله إلي بصري فأبصر به الناس. Li dir, kiksoz ki mo pli kontan, se Allah retourn mwa mo vi, e atraver sa, mo resi trouv bann dimoun. Vedir, li anvi trouve, right? Li anvi regagn so vi. قال، فمسحه فرد الله إليه بصره. Alor, farishta la inn pas so lame lor li, e sa dimoun la, li'nn regagn so vi, li'nn koumans trouve. Farishta demann li, farishta demann li, فأي المال أحب إليك؟ Ki kiksoz, ki dibien, ki mal to pli kontan? Alor, li reponn, li dir, الغنم. Mo kontan mouton. Mo kontan mouton. فأعطاه شاة والدا. Alor, farishta la finn donn li enn mouton ki pre pou donn nesans, peti, pregnant. Right. Alor, tou le trwa dimoun, rapel bien, hadis la, kouma ti kontigne, kouma ti koumanse, Allah oule teste. Rapel, Allah oule teste sa trwa dimoun la. Be kouma inn teste? Inn vini, inn donn zot gerizon e inn donn zot dibien. Rapel bien, parfwa, Allah دے کر آزماتا ہے. Allah li done e li teste nou. E parfwa, Allah لے کر آزماتا ہے. Parfwa, Allah li pran e li teste. Sakenn so tes diferan. Ou'nn konpran ki mo'nn dir ou la? Sertin dimoun, Allah donn li e teste li. Eski to pe donn to zakat? Eski to pe depanse dan semin Allah? E sertin dimoun, Allah pran so dibien e teste li. Eski to pe fer sabr? To pena larzan, eski to pe mintenir lor to iman, lor to sinserite? Sakenn so tes diferan. Sakenn so tes diferan. Parfwa, nou trouv kikenn, li dor bien, nou dir li dor bien. Allah kontan li. Non, so tes koumsa. Parfwa, nou trouv enn dimoun ki pena nanye, nou dir Allah pa kontan li. Manti. So tes ki koumsa. So tes ki koumsa. Li for posib, enn dimoun pena nanye, me Allah pli kontan li ki enn dimoun ris. E parfwa, li posib, Allah pli kontan enn ris ki enn pov. Tou depan lor leta leker de sa dimoun la. Kan li ena, eski li fer shukr? E kan li pena, eski li fer sabr? Alor, bref, nou bizin aret gagn traka dimoun, nou bizin gagn traka noumem. Mwa, mo tes ki ete. Mwa, mo eprev ki Allah pe teste mwa atraver sa tes la ki ete. Eski mo pe travay pou reisir dan sa tes la, oubien mo pa pe travay, mo pe al fail dan sa tes la? Right, nou kontigne, nou pena boukou letan. Hadis la dir nou, kan sa trwa dimoun la, sakenn linn gagn so lasante, e sakenn linn gagn zanimo, Allah inn donn barakat otan ki sakenn inn gagn otan zanimo ki sa ti kapav ranpli enn vale. Enn vale. Ou kone vale ki ete sa, non? Ant de montagn. Panse ki kantite bef bizin pou ranpli enn vale. Ki kantite samo bizin pou ranpli enn vale. Ki kantite mouton bizin pou ranpli enn vale. Allah inn donn boukou barakat. Me kan Allah inn done, ki ti bizin fer? Kan inn ariv ler pou done, ti bizin done. Ou pe konpran? Kan Allah inn donn ou, ou bizin donn zakat. Tire done, papa. Alor ladan de fer nashukri, pa done, e enn pou done la. Samem li pou rakont nou, nou kontigne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou answit, kan bannla inn gagn otan dibien, otan zanimo ki li ranpli enn vale, alor samem farishta, li revinn kot bannla. Samem farishta. Me set fwa si, li vinn dan form rajulun miskinun. Li vinn dan form enn miskin. Kouma nou dir, bhikari. Li vinn dan form enn sarite, mandian. Li pa vinn dan form farishta aster. Li vinn dan form enn mandian. Li vini, li al kot sa premie dimoun la. Vedir sa premie dimoun la, so problem ki ti ete, li ti lepre, ti ena maladi lalep, e li ti gagn samo. Aster li dor bien la, la li ris la, lasante osi bon, e samo boukou li ena. Farishta vinn kot li, dan form enn mandian, tap laport, sorti. Li dir li, to kone, mo enn pov vwayazer, mo pena nanye. Si, koumadir, to ti kapav ed mwa. Si, koumadir, to ti kapav ed mwa. Sa dimoun la, li reponn, li dir, non, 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 mo pa pou kapav ed twa. Mo ena boukou obligasion. Mo ena boukou responsabilite. Farishta la, dan form miskin, pe demann li omwin enn zanimo. Donn mwa enn zanimo, mo kapav mont lor la, retourn mo lakaz. Li dir, non, mo pa kapav donn twa. Li dir, sa, tousala mo'nn gagn depi bab dada, depi mo leritaz sa. Mo pa pou kapav donn twa. Farishta la dir li, pe paret mo pe rekonet twa. Ou kone, insan sanze kan li gagn kas. Insan, kan li gagn power, li sanze. Kan li dan problem, li konn ou. Apre, li bliye ou. Ou konpran? Insan, li koumsa. Nashukri. Kan insan, li ingra vizavi so Rab. Be imazine vizavi insan, konbien ingra, konbien nashukr li pou ete. Be sa farishta la dir li, non, mo pe rekonet twa. Farishta la dir li, be pa tomem, to ti ena enn maladi lalep dan twa, to pa ti bien, dimoun ti deteste twa, e finalman to'nn bien, e Allah inn donn twa barakat, e to'nn gagn tou sa zanimo la. Eski pa tomem ki ti koumsa? Sa dimoun la, li deny sa. Li dir non. Li dir, mo pa ti koumsa. Lerla sa farishta la, li dir li, sa farishta la, li dir li, ou kone, nou kapav zwir nou lavi, nou dibien. Me selman kan Allah pou atrap twa, pena simin sove sa. Parski nou pa pou res zenn touletan. Lafors dan lezo la pa pou reste. Zour ki Allah atrape, ou pou vinn pli pir ki fakir lerla. Per sa Rab la. Farishta la dir li, si to pe koz manti, retourn dan leta ki to ti ete avan. Ou konpran? Retourn dan leta ki to ti ete avan. E dimoun la retourn dan leta ki li ti ete avan. Li perdi tou. Al kot sa deziem dimoun la. Deziem dimoun la ti ena maladi, vedir dan so latet, seve, tousa. E li, li ti gagn bef. Otan bef ki'nn kapav ranpli vale. Kan insan gagn dibien, li vinn gran nwar, li panse pli gran ki mwa pena. Enn ti power li gagne, ou trouv li anvole aster. Astaghfirullah. Sannla osi parey. Farishta dan form enn miskin al kot li. Dir li, be to kone, mwa enn pov vwayazer, si to ti kapav donn mwa enn zanimo, get komie zanimo to ena, enn vale zanimo to ena, donn mwa enn ladan. Li dir, non, mo pa pou kapav done, mo pa pou kapav done. Mo'nn gagn depi bap dada sa, enn osi pa pou kapav done. Farishta dir li, si to pe koz manti, retourn dan leta ki to ti ete avan. Li retourne, perdi partou. Li perdi partou. Bann zenn, ena boukou ki vinn gran nwar parmi nou. Sa dounia la ranpli avek listwar, ranpli avek leson. Get enn kou otour de ou, bann ki'nn mal servi so dibien, bann ki'nn mal servi so power, bann ki'nn mal servi zot letan, get enn kou ki zot konsekans zot pe peye. Malerezman, nou lizie ouver, me selman nou pa tir leson, nou. Nabi Karim pe rakont nou pou nou tir leson. Trwaziem dimoun ki ti ena, ki ti aveg, farishta al kot li osi dan form miskin. Dir li, to kone, mwa enn pov vwayazer, si to kapav donn mwa enn zanimo, get komie to ena. Sa trwaziem dimoun la dir li, wi, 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 mo pou donn twa. Li dir, parski momem, mo ti pov avan. Momem, mo ti malad avan. Alor, mo pou ed twa. Hein? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so hadith, li dir nou, li dir, mo pa pou anpes twa, serman lor Allah, mo pa pou anpes twa pran enn zanimo. Otan mo ena, par milie mo ena, pran seki to anvi, pran ale. Lerla farishta la, me farishta li pa bizin zanimo li. Li vini pou teste li. Ou pe konpran? Li pa bizin zanimo li. Farishta dir, non, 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 mo pa ti bizin sa. Pa ti bizin sa. Ti vini pou teste twa. Farishta la dir li, gard to zanimo. E li dir, Allah finn teste zot trwa. Ena twa, apre ena to de kamarad ankor. Sa lot de la inn fail. Twa to'nn pase. Allah inn razi avek twa. Sakenn ena so tes. Gete oumem, ou pou pase ladan, oubien ou pou fail ladan. Komie tan ou pou viv? 20 bann ane ankor? Lezo la pou afebli. 30 bann ane, 40 bann ane, 100 bann ane, 200 bann ane, pou bizin al dan kabar. Alor, sa enn hadith, kan li rakont nou sa, li montre nou, kan Allah finn donn nou dibien halal, alor donn dan so semin. 2.5%. Akoz sa, kouma mo'nn dir taler la, mo pe redir pou bann ki pa ti la, inshallah ta'ala, seswar, lor paz Qadri Academy, live lor Facebook, nou pou fer explikasion bazik, seki enn mizilman bizin kone konsernan zakat. Normalman, ena kat kiksoz ki nou bizin kone konsernan zakat. Nou bizin konn dabor shara'it de zakat, bann kondision de zakat, lor kisannla zakat farz. Parfwa nou pa kone. Par exanp, sertin dimoun poz kestion, mo ena enn tifi, mo ena enn garson. Laplipar ditan, li vinn konsernan tifi, parski tifi ena bizou normalman. Me mo ena enn tifi, 5 an, eski zakat aplik lor li? Right. Nou pou explik sa taler. Alor, shara'it zakat, nou pou aprann. Nou pou aprann konsernan nisab de zakat. Right. Ki minimum ou bizin ena, ki kantite minimum ou bizin ena pou donn zakat. Trwaziem, nou pou aprann konsernan bann dibien lor ki nou donn zakat. Alor, par exanp, si enn dimoun li ena lakaz, de lakaz, eski lor deziem lakaz la li bizin donn zakat? Eski lor loto bizin donn zakat? Non. Lor ki dibien bizin donn zakat? E katriem, nou dir masarif de zakat. Ki bann dimoun zot merit zakat, parski la, Ramadan pe vini la, la se lakoup pou boukou dimoun la. Fer bien atansion. Ou pe konpran? Nou dir, lemwa Rajab, se lemwa de plante. Ok? Ena sa dan bann riwayat, Rajab ou plante, Shaban ou aroze, Ramadan ou rekolte. Ki li'nn dir plante la? Vedir ou koumans fer ibadat. Ramadan ou aroz li, Shaban ou aroz li, Ramadan ou rekolte. Ay, sa se ot soz ki nou, nou pa plante, nou. Nou plante dan Rajab, nou. Dan Shaban, nou plante, nou. Enn sel kout, premie Ramadan, nou pou vini, apre lerla, Shaban, nou bizin aroze. Vedir nou bizin prepar nou pou fer ibadat. Me selman, malerezman, sertin dimoun, pou li, Rajab se li plante pou gagn kas, Shaban li aroze pou ramas chanda, e Ramadan la se lakoup pou li la. Fer bien atansion. Kone kot ou pe donn ou zakat. Mo pa pe kritik selwi ki vreman merit zakat, non. Me kone kisannla ou pe donn zakat. Parski dimoun inn vinn materyalis boukou zordi. Me kisannla ki merit zakat? Alor sa explikasion la pou fer an de sesion, live, lor paz Qadri Academy, zot kapav join, li free, wa ma alayna illa al-balagh.